Mkazi ameneyu anapha mnyamata wa ku Malawi. Mkazi ameneyu amapanga chibwezi ndi mnyamata wa ku Malawi. Mnyamatayo amachokera ku Malawi komwe ku Blantyre chakwa Manji ndi kumene amachokera. Nde kwapezeka zakuti mnyamatayo amapanga chibwezi ndi mkaziyo. Ndi apanga chibwezi kwa nthawi yayitali. Mkaziyo anafika pomupangira mapepa mnyamata uja. Adaja amaona ngati mkaziyo anakonda kwambiri. Anafika pomakhalira limodzi. Kenako mkaziyo anapanga register life insurance zimapolisi zomwezi kwapangira adawawa. Adawawa ankaona ngati ndi chikondi basi. Ndi atakhalanso kwa kanthawi kochepa mkazi uja anapeza magangisa kuti awaphe adawawa. Adawawa anaphedwa. Ataphedwa chonchija mkazi uja anapita kukapanga claim ndalama zija, ndipo ndalama zija analandiradi. Ndi anayamba nokunjoyera ndalama zija. Amamwera. Wakhala kumwera iye kumagula zinthu zabwino monga mukudziwa akazi apa Jones amafera zinthu zabwino. Ndedzana anapita kubawa kuwagula mowa pamodzi ndi azinzake. Anagula anavala kuteni kwawo kuyamba kumwa. Ndakumwa chonchija atayedzera kwambiri mkazi uja anayamba nokulalata kuthamanga kumayankhula. Ndinamupha amene uja makwerekwere galu ankaona ngati mamukonda koma nyoza dolo uja. Ndi anzake aja atava anambodabwa zokhala bwanji kodi uyu anapha ndani. Ndi amatchula zina la Adaja. Anzake aja anapanga likodi zimene amayankhula zija ndikuimbiranso foni ku polisi. Apolisi aja anabwera ndikumutenga ndikuyamba kumfunsa. Poyamba pa makanakana kenako anavomera ndinamuphadi. Ndiye pano pa mkaziyo akuimbidwa mulandu okupha mnyamata wa ku Malawi. Ndi ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ena ake mphunzirepo china chake. Akuluakulu ndimakhala ndikukamba kuti azikazi aku Jones ndoyipa kwambiri, ndipo azikazi aku Jones sopanga nawo zibwezi kapena kuakwatira. Fa iwowa tageti yawo ndikugwiritsa ntchito mafolena pokwaniritsa zimene amafuna pa moyo wawo. Adawawanso chimozimozi amaona ngati anali munchikondi osadziwa zoti mkazi uja anali pa mapulani ena opeza ndalama kudzera pa imfa yawo. Ndi akuluakulu ngati mumapanga chibwezi ndi azikazi aku Jones tsiku lake angathe kupangani chipongwe. Ndi kumakhala osamala akuluakulu. Kupanga chibwezi ndi mkazi wa ku Jones zili ngati kupanga ubale ndi player nthawi ina iliyonse angathe kutembenukira. Ndi akuluakulu kumakhala osamala. Nkhani imene bwana nayo lero ndi imeneyi. Osayiwala kupanga subscribe kuti nkhani ngati zimenezi zimachitika zizopezani mosavuta.